Studio Melina. Mądre kobiety. Ach, mądre kobiety, wspaniałe i dumne. Gdzieście się podziały, pochowały, zamaskowały. Ze świecą szukać za wami nawet w dni pochmurne. I w dni klęski was nie ma i nie ma w dni chwały. Szarość na ulicach, szeregi idiotek maszerują. Szminka, komura, wytrzeszcz, wyraz pyska, gorszy psa. Nie wspominam, że obiadu nawet nigdy nie gotują. Lecz czy można wymagać czegoś takiego w tych dniach? Byle jakość, agresja, bo jak wyrazić głupotę, kiedy słów brakuje i szkoły trochę wszak też? Denerwuje, gdy spotkasz wypłocha miernotę, jakby na jęzor wziął, zesrał się, jesz. Nie ma was, mądre, piękne i wspaniałe, kliwe, rozumiejące samców na cal, tylko butelki stare, zielone, omszałe, tchną echem tęsknoty i tak czegoś jakby żal. Gdzieś się schowały swe mózgi, gdzie jest wasza cześć? Cycki i cipki widać, lecz gadać też trzeba czasami. Damy, boginie, mądre baby, gdzie was szukać? Gdzie? I nie wszystko da się załatwić zdjętymi z tyłka portkami. Ja nie narzekam, bo mam co mam, lecz czegoś przecież brak. Otoczki, wspaniałości, ducha kobiecości, który jakby zdechł. Kobieta to wszak nie chłop, lecz po co robić to tak? Z potworem być się chce, więc nie mów, że to pech. Czasy durne, durne baby, durne do zżygania momenty, durne chłopy, co to żrą i akceptują, a nawet się cieszą. Po co zwroty, kiedy się widzi ostre w oddali zakręty, piasek i miałkość, wszak dobrze jest, że grzeszą. Ach, mądre kobiety, godne i niewygodne, dosyć ciekawe życia, skomplikowane, lecz chorze. Co się stało, że tak musiało was skosić, iż kozę lepiej mieć teraz w domu? Ech, Boże!